Welcome to Olivia Media. Okay. Nokungora ndiwe olibantima ukatoka kumene koko moyo wako ukapitilira kuyenda bwinobwino. Okay, njire msanga tiyankhula. Ndavasibandama kwana 500,000. Okay, ukuleza mofuna. Okay. Kina bonabizana kandi nkazi wa wina ni bamene mafusamba ashamira mwavangajani zimene zini mwana indilowera nawo kuti ndiye khande kandibe chokudya china chenchonse kena kuvosa khalisa vanadukira modesti kumpanda kunkuja nikulowa kuyamba kunimenya ndipo nafusa mukunimenyera anje apikeso kuzowa kuti wapeza mkazi amene analingati anthu 4 ndikununjikira usiku kuyamba kunimenya kena konasiya kuzindikira china chilichonse kuti ndili malo ati napezeka kuti ndili kuchipatala pano pasindipeza bwino chifukwa chokuti ndingotaya magazi pamene ananditumikitsa kuno ine moyo wanga wakhuza chifukwa moyo wanga ulodandaula kwambiri kuniphera tsogolo langa loyenda mata kupanga kena kalikonse ni mwananga uchakumwa mdyesa kumaniphera ufulu wanga sine kumayenda ndigwira bwanji ntchito kuti ndimudyese mwananga ndingofuna kuti abo mango ndithandizira pankhani imeneyi munani basi choyendera nzitha kuyendera anthandizeni mwana ndibe china chilichonse chokuti ndingampase kuti ndindeka mayanga anali tinali nawo kuno kuchipatala wakana kunyumba ndangoti nanga ndizitani ndipamene apita kuntchito kuti mwina zithandizira tinabwera kuno tinalibe chokudya china chilichonse. Thanks for watching Olivia Media. Don't forget to like, share, and subscribe, and we'll see you in the next video. Olivia Media, your world, your story.